Bienvenidos a un nuevo video. Hoy chicos vamos a ver la versión aterradora de Sprunky. Oh my god, la verdad es que no sé qué encontrarme en esta versión, pero ya lo averiguaremos. Comenzando porque aquí las nubes tienen ojo. Vamos a probar primero Orange, que nunca me defrauda. A ver. La verdad es que siento que suena muy bien. Vamos con este. Se ve bastante aterrador. Oh my god. No sé, pero me gusta. A ver con este. Suena muy bien, suena muy bien. A ver este. Bueno, no suena mal, la verdad, no suena mal. Este me gusta, pero no sé, es otra versión. Aquí se ve bastante aterrador, la verdad. Pero suena bien. Lo que sí que esta versión aterradora sí que se ve aterradora. Vamos a cambiar este y vamos a poner este, a ver. A ver qué tal. Me gusta cómo suena, no sé, ustedes díganme aquí debajo en los comentarios qué opinan. No sé, no se oye mal, pero se esperaba más. Vámonos con Gru. La verdad es que no sé si se llama Gru, pero ya le puse Gru. A ver qué haces, chico. No, definitivamente no me gusta. Ese sonido, no. No me gusta, no me gusta. No sé, ¿qué opinan? No, la verdad no. A ver, oh my god, este se ve súper aterrador. No se oye mal, no se oye mal, la verdad. A ver, morado, ¿qué hace? Hasta ahora me gusta cómo está sonando. Este chico, no sé, no me gusta. Se ve bastante aterrador, chicos. No sé qué opinan. Oh my god. A ver con con el árbol, a ver qué dice. Perdido. Escucho una música, no sé, como así de tumbas, muertos, cosas extrañas. No es que se escuche mal, claro está, pero se oye así como aterradora, de verdad. Se escucha como la versión. A ver. Este no se oye mal. Solo no se escucha nada mal. Creo que podemos sacarle un mayor provecho. A ver con este. ¿Qué haces? ¿Qué haces, chico? Vamos. Me gusta. Me gusta, me gusta. No sé, vamos. Uy, miren este. Uy. Ay, no estás a salvo, corre. Oh my god. Ay, algo está mal, dice. El naranja, la verdad es que nunca me decepciona. Orange.
menos, a ver no sé, el sol como que en ninguna versión yo logro conectar con él, no lo sé. A ver, vamos a probar con algunos diferentes, a ver. Bueno, bueno, a ver, ay chicos, no sé, no sé, que no, como que quiero que sí, pero que no. A ver, estos son los más extraños, creo. No sé, si escucho esto en algún lado salir corriendo, la verdad es que traté de darle una oportunidad, pero ay, ay, por favor, Bruno. Vamos a ver con este, a ver qué tal. Bueno, ahora se escucha un poquito mejor. Siento que sí que se escucha mejor. ¿Qué opinan ustedes? No olviden dejármelo aquí debajo en los comentarios. A ver qué opinan ustedes. Vamos a ver. No, ese me encanta, la verdad es que me gusta mucho ese. No sé cómo se llama. Yo tengo que buscar los nombres de todos ellos porque la verdad es que